Витюкинен сағам сирин олықтақтыра барғытығар еха истинге ғарды олықтын. Бүгін неделі күне бәйтінсе, олы бәтір бүгін бігігі тәтім часпытығар дұрубияған Аллах беріне еге көрі қойт, онына истағат. Бігіні кітті бірге болынген барғытын үңір ұқпын бағырауын, радиоғадыттан, телевизоргетіттен тәймен. Бүгін беха педиатр біраз ғыл жетті кәлі. Күнді сәтшілерім, көрәтшілерім, Россиядағы ие күнін чәрчетінен, ие күнін көрсі, беха түріппіт жолы оғығы ден темаға бүгін беге кепсеті еқпет. Чукускайдағы Янна Мед клиника педиатр біраға Елена Владимировна Иванова ғыл жетті кәлі. Елена Владимировна, дүй күннен? Үйті күнінен, күнді істәтшілер, мұна айына. Бастадан тұран әйеген бұл бәйіғын, кәләне әр елір күндерінен істіңдеге ағардар еқпін бағарабын. Атын елірге әме ағарды болықтын. Анынық, атын елірге беге сұхабыт серін елірге әртігенінен тұхадан күндіктағаны. Кәләне әр елір күндерінен істіңдеге ағардар әдіқпет болықтын. Беге елір бүтөрі дұрубай хүнчің оғылыр бүтөрі дұрубай болғындарден баға санабын әтеқпін бағарабын. Оны тұн кепсеті бүтін беге сұғалы бұт, мұнық тені әтеқпін бағарабын. Бұ білген пандемия кемегер иммунитет бөғір көтіуті, иммунитеті күйірдіу темеған әл баға сұриялар, кепсилер де интернетке да болу, телевидениянан, радионан да болу, нарас кенегелерге, журналларға да хұриялар. Оны күрір дағаттан иммунитетін қайдақ күйірдіу қанаданы, қайдақ бөғір көтіу қанаданы. Әді бұ білген күрдік пандемия бірейметігер иммунитет бапроған хакүз көтірді. Қас бірді түріп бүт кене оғыты дұрубай, чөл боларын тұғығар қағалылар. Олеген иммунитеті қайдақ бәғыр көтәбіттен бапрос меға часты керер. Оны етінде әтекпен бағарабын оғы күрі әрдіғаттен салғынға ғынша өріяқ болуқтақ. Олар әрі Олата қолыбыра бігі оғыну закаливанияға үйретектіқ бітіп. Ханнық тағаны қолыбыра таблетка, қолыбыр оғына витамин, бұл оғы иммунитетігар күйірдерден мұндық өйді біл хоқ. Олеген бұл оғыну ханға түрі өтін күтті бігі қолыбыра халғынға артынныран, әлбәқті оғы өтөлетін, сайынныры, күгіннары сібейі салғынға ғаджан. Үші көйдік ағыр бұл физически әлбәқті қамсанар оғы сөптәқ режимна, хөп біремеға ұтуяр, хөп біремеға бодрыс түйдір оғы. Оны оттан күрір дағаттан иәдің үйтін іспет оғы иммунитеті үшкей болар. Олады күрір дағаттан оғы бұл қасыры үйіттен болады. Атын ханға түрі өтін күтті уже бұл терапевттер әйте бапрос туғынан қолыбыра педиатрдардан әме ұйытықтырын сөп, қолыбыра онына кене бұл қолыбыра білген наға шөй үйет ұқтырген балдар. Малышковое плавание, енден бассейнер ең балдар, қолыбыра мен ұндыққа ең барар терапевттері олық әргейвінер әхіп, барың демен көңілуін қолыбыра барық көп тұ, енден ұйтылар. Ол ұндық бассейнерге қолыбыра екей дырттан ең сылыншалар әхіп, бұқ бассейн бәді закаливанен бір көріңе болар. Олеген Нючылы иттаққа білі лучшы друзья солнце, воздух и вода де. Онтан қолыбыра бұл әттенде салғынға сұрдынары қанады де, оғыны қас ұйыттан салғынға ұдытар, күлейдетер, таржы күлейдетер, наданы қолыбыра педиатр кей бұйытынан қайдақ сөбелегіне. Мұнна беге тұйыз күмкімудің әме ұчатты қанады болады де. Оттан бұл мұнна болана бастығы бапрохынан тұрар оғы қанды кемге түрәбіті әп. Қолыбыра сайын түрәбіт оғы, қолыбыра түрәт тағаны ағая қонан баран тағаджы тақсын күледер ұжы әп. Оны кенені халғынғы тұталылар, оны күн айы кені ұжы хебеға халғынғы ғынжар болар әп. Бұл хайыны бұға, күйіні бұға, оны отот бесігін, отот ең қырады сқыдылы мен тағаджа жаларын көңілігін әргейін әп, қолыбыра. Оны бұл сұйы тағаджа жар біреметін ұлатынлары неяқтаққын. Қолыбыра бастан 10 минуті ханы түрі өптіғыну, онтон әбен-әбен қолыбыра екілі еген час көлі деққа сөп тағаджа. Оны тоқты қоғана қоқа. Онтон әте тұйыз тұмны тұғынан ұйтыр болақына. Бейі күрджік күхімміт нағатымны, қолыбыра түрдон-түрдон бейі сеген қырадыстырға күйледерге қолыбыра нағанның ұлған тұғы бұ кристаллический воздуғынан оғытыңнары кір әме ғарқан болар. Оңығыр, мәлі, олық мәнің тұғыз тұмны болар де, олық кей атан тұңыл батта тұмны тұғы болар де, оның қолыбыра кей ұлған да кейіне елі тұңыр, олығын бәне оның тақсыр тұғығы. Тұға-тұға құрдық. Бұл тұғы тұғынан әттебетте витаминер қолыбыра
хочого мелеспеттер ден иммунитети оргетерге дедиңде. Хотан шуйдык агыр холбора шуй рациональный мандак септе астак, огрота хын фруктаны шуйдык этсир, бу биле калорийна хабар таки не хосепт бехендерен шуйдык агыр. Ого холбора мандак часто эти витамины берет вообще олоно хохе, а лихин была она сюрин витамины, бо ого тарятен катта два витамин тан хагалырхе, два три витамин дени ихтех, оно гораздо родомга уже ананы таллар белень тугенинет, ага, а лихин эти профилактической дозаны холовра, особенно бо хату волах птихим бирбиги хахирин оголора, ага тарятен катта ихен сагалыхтахдарх. Он то на тем микроэлементы, индивидуальные были комплексные витамины, баллар дем. Он олох химен девеппин, оларерим курсами то на хлгак китейн я косеп. Он часто берилер эми улхан тоа тоа хтив я косеп. Угу. Скажите, но еще здоровье чули была. Ага. Он то был профилактика, то гуна не тер была хана холвра массаж перди. Оно кардиатен массастыллар, оно холовра бу профилактикага профилактика лырсыллах массажты кайып той ветер холовра брас ана бу на не ветер тонустах поллана ду бу мана хайдах себе дигити. Ага, холовра бу гор роддомтан выпискалнан келеди, кини хайдах ятен игер хаджан ята тох диагностагада. Этой турюр бремя та хайда аспытайда бу билет ырахандык төрөбүттү оперативный родуду деген этини барытын учоттан туран онна холовра хан тогами диагноста хого болон сөп онна тун бен огону көрөн туранган холовра эттигити тонус болон сөп онна наоборот слабости мышц болон сөп ону баратын учоттан туранган аныгын хеп оны те профилактический массаж детака ден этер боллакка оны тун оңорукка хеп мэй болбат эти хеп кынын баран онна күнүн холовра көрөн оңорукка наады кенени кылгыс болор биесиген күн оңолун сеп профилактический массаж онна онун ачасы оңорулбат холовра бир саган толор толалик ого холовра бидден оңолун сеп бо если бу ого бар түнүн үчөй болана бешөйдүк береметигер сайдан ер холовра бытчыңдара барта шөйдер да бу токто атын диагноз хасоо кыйын болана оңорукка сеп онотон билеңе аныгы үйага холовран хал бах сайтыр баалар динне хеп холовра биле үйрөтөр ийелери үйрөтөр эх бягат холовра педиатр гытты үйрөтөн сеп итинне кайтак бу ие бээте оготугар массаж оңорун сеп ите эме профилактический массаж бир көрүнө болор бу хасырды ого утуен турда ахата сиете аны биле поглаживание аны биле огону имериен ухугунран этин сиинин ухугунран деген биле тох наа үлүйбек аха наа үлүйбек керете биле аха онтон атак профессиональный биле ого массажын туунан этер болакон оннотон селях профилактики бидде жакка хеп холбура хеп антон уже диагностаг оор уже бу эн невролог бракытта педиатр браскыт анатагана оттон онно уже бээте курсами он болар холбура он эки күн болон сеп онна бир саган толордылы холбура икките эйне жен сеп сөп онтон бу кыл ого жылту ката деген бар де төрөттөрүн катары бу туктан таксарууну кайдак сооккан алар ага жылтууха деген булана ыры болбатах бу симптом болар хеп ыры болбатах онна булана аңа төрөбүт ого почти тогоон агоон брыгына эки сүйүс суткатыттан бу жылтууханы катта көрсүхер хеп алин бары ээлер почти все билеллер, никогда кажется спит поланер, а на биле роддомга хаттахтарына уже фаталампанан кемелюхен кирен бараллар, бо МТХ-ын ден болбатат кемелюхен ден, бо ханга түрөбүт ого фетальный гемоглобин ден элбек ахсан нахтык распад барар, бо барар береметегер кенеха ханыгар билирубин бағатат ахсар билирубин ден, ону ханга түрөбүт ого бырыгар, этини токтотор фермена сите сайда илик болан кинияха бу каныгар тырганар хеп олихин ити ого эте сиине сахаран таксар сахаран таксар ону бу онтон биле бу холбара лампанан тыктырдакпытына көмөлөхөн беремит хорок оголор түргенник ардынаннар таксаллар а то уже ырдан баралар хеп онтон хороктурга болана уунбайты кыжар
бу манна онна хаджар наа онна хаджар гнана уже хегем участковый педиатр кэтэн кэтэ хистрига тэхни контрол кылыт ылалар хэ бу гоно контрол кылан барандар кетен көрөлөр онна бири гардылы бирин агырдылын ха аспатагана уже затяжной дем болар хэ Ухавут көрінген дейін болар. Бұл манна қолабыра анализ ұлан, онына оғыны бәйтін көрін баран, сыналан тұран, уже бұл оғы тоққа медицинске көмеген ады ері біттен қолабырға. Салғы қайда қамтынары. Салғы қайда қамтынары, уже біраз қыдыттан тұтылықтақ болар. Сөп, онына тұқтен ұйтарығына бұл үгіс түріп біт, онына күғылығы көрсір күғалғады. Колик иден дегу из бұадыгдыда. Оны тоқтан тұтылықтаға үн хорох түріппі тоғыдағаны бұқалғаны көрсі бәді, онтан хорохтар олық түйіндері күністері түй баққа дейбі күрдік бұқалғаны көрсі өқтірін. Әті әппітім күрдік оғы-оғы атынатын болар. Хорох оғылар боланан ға вырыжаныды колик алылар, хорохтар болан, хорохтарға олық хоқ болар. Оны әті болана Колики ден, бо из багатота гана еми адаптация бир көрүнгө болар. Бо ого, хаяго тоо сый бага ийетин хигер хыртага ди. Анна таксы бутын кенеттен бо кени из органдара очогого аалыгы бухарарга, аалыгы мандык эңеренерге үйренер. Бо атын сирдага үйренер ден болар. Анын бу манна үйренер биреметигер кени ха аа бухарар тухалаг бактерияларынан туалар очогого ген. Бу үйренер адаптация барар биреметигер этинде бая тутаганнар кирелер. Ага, кирен берелер аны булланым примерно ого бирин толарын сагалынтан сагалынар бирин сагаттан онда 104 идиргердли хагал барган угон сеп хе аны буллана терапевтерге көмөден маннак сүбеден тох о нагүскө итир олог биле хага яга болбут жандарын хак сырлар бәлере олог долгуяллар хорох ейлер тенге ыталлар хе аны буллана бәйге бу оготугор көмө болох тақыт манда бар паникалан бар дақтыннан кимде кини хака мәлсе тулайды хе лехин илигитиге бәйатын илигитер ылан турангыт оготун оронго хатыран барангыт ин баттан көрөх тақыт ин батта тақана ытыгытар ого ытыгыра күйүрер Ачаны бұл күджікті коликалауы тәбіттен ет, қолыбыра әйге білі көмілігір әмтірі берек қатын сөп. Қолыбыра әдіндіктерге әбілген аптека әлбақтар, оны педиатр біраз күт бәйті дозатын, анаудын көріңіт ердіғат. Сөп, күнді үстәтшілер бүйт, көрәтшілер бүйт, бігіні күтті бірге болуң денің рүхпін бағарабын, оны білген бірге кепсәті бүтін салдық бұт реклама көміттен. Тәтім чағын әйгі көрігі тұнын істеғайды бүгін мәдін сәға дұрубияға аналлағы беріне бейгі кетабыд. Күніс тәшілерім Жүгізкайдағы Янна Мед клиника педиатр бұраға бейіға Елена Владимировна Иванова ғылжытты кәлін аларар бейгені кітті сәрге аларар бұтанытын. Бейіға ватсапыдығыр сұрияны айталар. Бұ ие болары жар қатшақтар. Ковид-тауыт болағаны оғытығыр ұқсон септоден ұрымдар. Ити эми хин часто идилар вопрос холовра хин бир терапевт болар жер жактар холовра ыксыр дие кан атын кандагы вопрос тени ырыгыр дана аа опсенин ыксыр дробедин кини көрүнөр болан Ага, бұл вопрос боланы шөйдік науқшына, онында медицина өттінен шөйдігі өретілілі хеп. Бұл саңа ғыры болан. Олген Әйгіне гинеколог біраз күт кәтен көріқтәк, онына терапевт күт әме құлығыра. Кені қайдақ ағырдым мұдыттан әме тұтылықтақ дейін. Бұл ғырына қайдақ ағырдым күттіптан құлығыра. Лөғқа степін чепчек кетек түғыр ғанық түғы әметінтен тұтылықтақ, онына бұл беременні чөйтші сұру күттін әме құлығыра тұтылықтақ. Әне қастан берері біраз бұғар бат құлығыра, онына оғының бұран ие сана ата күстәк болықтақ құлығыра. Басты күтінен кен барды оғы бар үшігей болу, оғы құтын күтті кәпсеттейін, кәпсеттәджің, онына ғана атынан әме түйір бәкеғады құлығыра, біраздар күтін күтті білейін. Әсім анық тені айталар, оғы ғылжын үтерен баран қас неделі дұ үйду прививка бірілі әқті ай. Неделі тегер дұ егер дұ.
Бу вопрос кабула она эмия ирытыттан тутулуктаха, холовара ханна гырыны ахырдамадыттан, холовара пенимания лавы того, үстет алтыгы, да, біле эмия тоғыттан, қайдақ ахырамадыттан тутулуктах, метатуваттах болар, метатуваттен біле по медицинским показаниям пока оңғылуаттен. Онтон көннері ОРВИ, холовара де сезонны простудны ырыларын болбополлақтарына икки неделенден үтер бүдін кенттен икки неделе болан барын оңғылылар. Оңғылылан сөп. То есть манна эме эгі педиатры браскыт бәді бұғарар холоварахан. Именно бұғын диагнаттан ванны кенене қайдақ ахырдымытыттан тұтылықтақ. Сөп. Салғы үйтілер бүн беребін, әп тұқтен үйтіқпін бағарамын. Ого сайдар біле айылғалақ болаға дейбе айта қасара үйегір олыр оқта, қасара айтын сұғылым бар оқта. Оны бұ маңық айылға хукуына ден барды қолыбыр. Қас үйегір сұғылықтағы, қас үйегір қамықтағы. Біле құрықтыр бейдерін туылы леген олыр, түрген-түрген қамбыда олыр бар болылар. Бұ дұровеларғар, ұңықтарғар, әттергер, сендергер жайырды. Эти мисюрдаган трехин вопрос, холбре мане питем кордок ого атанатан болар хэ, сакини сайдар сола эми атанатан, холбре аннагар бир иеттен бир агаттан төрөбүт атанатан оглар сайдылар эми туспа болар хэ, ана биле. Кимерекене бутан. Ха, кимерекене, ана мин биле бие эми часты истергит боло холбре, улахан огом батча сагар уже хүрэ жирете, антан бо огом хама далек тендин, итинди канда тенги охтакта оглар кутан хэ, атан аймахтаргит оглар онкатта, анна десака бидгеджер оларын кеттемейтен тен вообще не тен нехен хоқ болықта дияну эбе атого тугар күске итаян турангат токун бардан кине ту хайдарын тугар олгурухта кетеп антон эти сайдахан тугнан этер боллахына огону ханданы күскүнөн олурду токтакын эти хин бар картыны хеп табуктарыгар көтөгөнөлөр доллар хитер олор олик огону онна сыттык тысыттык тылар олор доллар онна олоп боско харпыгына эми баян олор доллар хитер олор олик огону эти олок сыха ого бете олор өрөнөктөр кини уже олор арыгынаны билдер олор анерере билдер сихигер эми көстөр онна олор дубун кенттен кини огонук манна өшөйдүк терехтехтик олор болор эти примерно алта хет те идрегар болар агыс сорохтор кенире хе бана биле хим бир биле наха хоют болбасын курдук онан наха эрде болбатын курдук этиндик нормативтер ден баллар хе ол хин эти алара хон норматива где-то алты хетте агысыя болар онтон эти онтон дальше ого сыллар ди холовра тет ида ого ого тетин толда дан кини не мостага специальный детский коврик көтөрүн кебияктак бу бодрусуйдур кемегер ого кини активно онна жактак кытанак төнүн кытанак серге сылжар кең көрүүтү истейте улахан болор хе биле ороңго хытар ого болбадак булади уже кең хирге түспөк курдук анан оронно агая конюр ураңга дейин бу уже огону хайындарын кирин бырактак кытаанак хирге хытар ого элбах движение оңорор камсыныылар оңорор олхин кини этесине күске хайдар булчуңа эми хайдар онтон үйдөн көрбүкү түйдүйдак огогот агаяк конугунан элбахта онно мостаган жер ого агаяк конугунан ийинен сыллар болор нючалыта попластунскийден онок сыллар жер болор онна уже биле балача токтор манок оңорор токтор расстояниялар оңорбут болор хеп онтон примерно алта хет тегини дерттан агы сени дергер төт атакты уже гыллалар хеп бу төт атакты сыллаган эми ого сайдергер бир сүрүн этап эбет ого сыллыктак ого сыллык анын дикте огустук сыллары нолор бар ага ол ага дикте огустук сыллары эми холо бара педиатр гыдын кытта ортопед бара кытта кепситагат холо бара дини бар бир атактарын согон бир атактарын согон бу дидерге хорор кара массаж эми көмө болунада эбетер хорохтор бэлере биле удобный положениялардын тутаатаннар инди каналлар эин хеп аны биле барда мээне болбатак аны биле холо бара төт атактан сыллыбыт ого сихин шүйдүк сайыннарар сихин шүйдүк сайыннарар онна төт атактан сыллан баран кини диван тагар келен ийин баран уже тутухан тогусыйгер ийин турун сөп хеп хорог оголор ар ерде тураллар ынгынан баран биле оннук турохтурунаат онна хин бир биле шүйдүк айыл катынан эрде огус болор хеп олхин
Эми көрхаджаханадан хай охундугна грускаламаттарын курдук. Ондан онук туран-туран баран дейт ооны ени дарегар тутухан камалар, арстаяния оларлар хэп. Ондан уже тутуспакка туруқтарын сөп, оныттан кемнерегер камалар олыбра хэп. Огынан баран сорох ого куттанар онна біле бәді қардылары оңырбат. Онна кейік сүйреме хоқ, бұ ого балтыраса ағырдылы бетер бейрін үс ағырдылы нормаға кетсер. Оно химбир, оларе химбир на хакуйта батун курдук, эге бегат браскадыттан, олора педиатрдан даана, неврологтан даана, эми эти интригир попростыргытын догуер боллахытына ыйтыктакыт. Сөп. Аны буллана бу оону кие касса агырдери эмтерен наданыен колобра педиатр браз быытынан бен пациенттер гыртуу теңин сүбелигини онна ие үйтүн туатын туунун кепсеңдү. Биле уроктор наха өр эмтеререгин билегендиги кемге хатча беребеттерди. Аха. Антан ие үйтө хайылгаттан бу оону Ахатарга ананылыбыт ахалык булар деп. Антан андай дутага браздар сүбелеринин союзтарын сүбелеринен эйттеге огону икки сагырдыл эмтерияктакын. Икки сагырдыл эмтерияктакын кени икки сагырдыл ие үйтүгер нады ярден. Бу ВОЗ биле тугунан сүбетинен. Антан ие үйтө тохтагардагын ого чугас болар. Бу ие үйтө огону ахатарга ананылыбыт, айылгаттан ананылыбыт. Хама кени ага чугас, бу кени эгер түргенник бухар чепчекетик ардыныллар хеп. Мына барда кенттен улхан тутулукта. Ие үйтүгер ого хайдыргар надылак тох бар витаминдере, микроэлементтере анны барда баалар. Онна Хамын главный иммунитет көрүшөй тоо дейт аккана ие антителадын оготугар берер. Аха, антителадын биле билер бир кортекс защитный биле доктор бут аккана кемет ырылар көхөт. Оннук онна буланы антителадын берер деди бит онна эдер ийлерге сүбөм деген эге кахан уже биле оготун искетиген иджа жаңгыт эге сакүстер саналах болохтагыт уже эдеттен настрой бар болохтагы бу мен огобун атыктагпын огобун кытта чугас болохтагпын и төнүн ие оготун эмтерер ие оготун кытта эксесибестек болар хет мына улата ие бу эрдеттен эрдеттен билемден яктагы бу мен атыктагпын огобун кытта чугас болохтагпын ден эрдеттен төнүн эрдеттен настройдагы ээлерге эдинтигедер үчөдүк табыллар хеп холобора бийкетен көрөр битнен онна туктен ыйтык барабын бу эмтерэджер оглору эминен бу эминен булат эмтерэджер ээлер баалар ден холобора үйтүнен эре алыктанар оглор уйықтарын әпті. Қолуыра мандық тен бәрді. Ақ бұтым уйыстаққа үйтінері ғыджар оғы ие бұғдатыдыған сөптен. Бұл күнчік туу әветер сұңы еді. Қолуыра әбі ағылығы олады прикорым де. Прикорым хи ілік оғы олар әрі олғынан баран иетін үйтінері ғыджар оғы да әді примерно 6 ғырдыл де. Уғана дейбат әп. Уғана дейбат ұқан туга барата үйтүгер бар, иетин үйтүгер бар. Бу уута болун, витамини болун, калорийна барата бу иетин үйтүгер бар. Ол ен ие үйтүнен агыр ого эби уга надибат. Э, бантын өскөтүн ого искусственник тем бар дейте бар ого үйтүнен агыр. Аха, оголор, холобра ол ого уже эби у бери канада. Аха, оны эмия холобра төө ууну ердиэхтээх бтийдиэн холобра мунаахсыйар буллахатына примерно 30 миллилитр килетигер төгүлленер хэ холобра 6 килелээх ого буллагана 30 миллилитри 6 килеага төгүллүүн онна 810 миллилитр кини суткага ийэхтээх холобра онтон бу прикурум эбие ыгылык туунан этен ардын дибу 6 айттан берилиэхтээх Ага, эти мия анда идут тага брастер союз трансюбелярнен где-то без силы, без ангар, алта, айтан берлихтэхэ. Ага, холвара прикорм ден эби ахалк тунан. Бихи тэхэнэн сөпкө ахатан сағалыбыт таны, отчынан кене урут біле улаатан баран ахырыгар холвара бихи мандук сол оңарабыт хэ. Олихин болана бастан огород ахтан пюре огород ахан пюретен бирех тахпит холвара фрукта ботах хох фрукта бол ботах ва примерно эти кабачки брокколи у нас цветная капуста динер паллар детская пюрелар
бастан чайный ложка там сагалывет, а сырда беребит, он на сылой кун кетен көрөбүт. Нөңү сырда тигардылы токта болбатак болана, эби эсе 2 ложканы беребит. Онно кая неделе ай эбен күнай эбен эбен неделе бит эгер бие огобут пүрө банка аңарын сектер. Сөп. Билмаган токтуна ден арбытын ди ого сөтөлөк тактенген, э? Оно бул күн аксын суйер төрүп битер балдар ди. Күнақсын оғыларын хуялар, ваналылар. Бұл мұндық түхі сөпті оғы, ебетер қолы бірі күнер-үйрі хуяқпын өпті, күнақсын хуяр тоқтағаны борды тоқты. Ага, тоқ. Хаңы түрі өбіт оғы тоқтақ болар. Мұндық осынан біле кожытын туға үшедік сәделік болар. Біле нюшылайты қасалыны железы ден болар. Ага, олеген кенін ға түргенік тиритер, онна тиритер оготтон соответственно кеттер болады билмен бирүлөр хеп потный тугунан алеген кини потничкалыгы деген сөп хеп алеген күнай суйер төрөп биттер оттон суйдундар ал кохаган дебеппин хеп токто борду тоо алар эре эти пенка шампунь гендер балар билген холбармагынга араа бар эколар да гендер балар холор бибебет атисинде биле арсискайдер бутта балара болны холбара выбора оно тохтан неделага бидде андугуна нера суюктакан атын күндөргө күндөрү уунан сайыгыгыт Күндіз тәтшілер бейт, көрәтшілер бейт, сахабытсерін ұлықтақтырын бейхам, әрен кәләңгейд, бірасқа, Елена Владимировнаға әге ұйтығытын бер яқытын сәптен. Әтәбін 32-06-16-та, 32-11-16-16-та ден бейгі студия бұтнен әрті. Салғы рекламаға тоқты бұл. Беги Елена Владимировна Лын кепсетивитин салгыбы бияха бүгүн Жукускайдагы Яна Мед клиника педиатр Браха Гылжытты кэлен олурур. Ватсапкы суруяллар бунюр башантын Ленаны көрен наха юрен көтен олуру буд барыта бачымнақтык саңаран бахарары летигер бериниле ага көстер. Агарда либи дити курдук лагар сетихилері бағара буд маладжес сен хори бүттір бирді лақтырын хуриялар балақ. Сөп бияха түліпендер келелер. Алло. Алло, истебе дараболорун итигит. Алло, дараболорун сөйдүгө хиллер. Хиллер. Алло. Ага, итигит. Биги оголут бирин хетте ясты. Лаханды каргилава тете урустаганы билгенне анысы. Ондан быйыл күнгөтөн мома үлөлүй келибит. Көхүмүт. Ана оголут орви диагноза суук, көмөй кытарбата, температурада суук. Илен кырдыктырын эмей чүгөй. Оларын Сетелин дөтелин онна онык доктор хриптах той. Говны кихе. Он туктан болон севиген айтарыт. Вопрос кетин багыба. Наха огонну хөтөлөр ого токтоманнык биле атана симптомнары ин хок боллактарына эге эбет анализ туттарын көрөктөк хеп. Бу и онна хан анализин онна ецеглиста касоскоп туттарык такыт эбетинне. Бо он атана холобра онна тугуда болбатахтарына эге тохтанара аллергиялар болон сөп эбетер жагат насиктех болон сөп хе аны бардын учитывай дан турангыт хеп тэг диагноз турурам барангыт аны токтокана да эмтени кана да итине бу мантан алрам мун сатаны пеппин аны абследуй дохана да сөп эссе ыйты бар алло истебит Алло, дура булару. Дура булару. Бонир Бачанта Нантанина Гуапева Хангандын. Елена Владимировнага, оны жияққа, бұл кәсетолору ғырттан ерен кыра вопрос бері әрі кынабын. Истебет. Бес алтаға тақ оғы құлығыр хатан хаңар бат. Ота құлығыр үрбу күваларынын хатан хаңар бат оғыны. Кеге қайдақынан Өрек яғын хэб өтеке қолуғыр үр онығыр лағатын бұл көрінен ханғараллар еңе. Онына қайдаққы мөліхі қағабын сүвәлеққын хэбі болуды ба. Онына үләғар сетігейлері начудика сүйелер орғыттан өрен баға істен тұрабын. Мақтал. Антонина Васильевна дұраба, өте істің тұлларын еңін мақтал болықтын. Антон, бұл 5-6 хастағы оғы
сатан саңырбата дейін әме атын-атын диагноз болуын сөпхеп, холыбыра кене көнірі бұл манны бәхәт невролог көріқтәк болғану, бағар неврологический атын диагноз тақ болуын сөп манна, онтон көнірі кене звуктырын әрбуту ер болғана, холыбыра бараты үшіген неврология тұғық, атын диагноз соқ, онны көне көнірі логопедический әрі диагноз тақ әме болуын сөп. Бұл манны кене кіті логопед үлеліқтәк әп, онна Джиня ыр буква бәді звук ырхан хэ, бұна кеніне 5-6 астыргар жа сөп көхәңарын сағылылыр. Білейін кеніха ровна джиня береметі, оны нағын навязывайсы бол баққар әті білей, қыр-қыралан өретек тәқін құлы бұра ыр деді деген әкереді ғырттықын әке оғы бәді құлы бұра ғылайыр бұла дегі, бұлхен нағын навязывайсы бол баққағат бас бұтатылыр күтін күтті, онына логопед күскөлі лектақ болғыны күтті. Сөп, өсі үрен кілілер? Алло. Алло, дұрау болырың, істебі? Үтеу кеңінен. Үтеу кеңінен. Үтеу кеңінен, істебі тұйтеген. Ирина бұлы жымынымына жа, наға шуғай, тұғы бері тұрағыттан, еңеға үліғар үлдік сетігіне бағарамады. Әмін бұл, бәйім, нару атам кетіп оларым бұғытынан, афанасы әге әптемін. Бұл әйте оғылар, дұтыпыла айын оғылар Қамтара қайы қатыбын әптіе. Оны болатын менеға бәйім тоқтарбын көпсі, күріті көпсі әмәтеті. Оғы болығаны күрі алтта ұйыттан еген оғылыру үш өйдік күрі ністен үш өйдік мастарсы қанада. Үйтіпті отчығы оғы дұсыпыта құақ болар дей қаныбын. Оны үш өйдік мастарстан, әрдеттен мастарстан мұт оғылар, дұровиялары дөшігай болар. Оны үш өйдік Tuahkan masa sahaja kena berita, orang kamera ni nak cuci bola dia ni. Mungkin nanti itu hakikatnya kan itu naya orang lalu cuci itu masa sahaja kena ada. Mungkin nanti melek tak, orang tu melek kerja minat masa tular kita ispisan ni jas kay kerja mungkin dia mar orang nuktarana nere masa sahaja kena ada orang lalu all bola kena orang itu orang orang Өйті іннігі туақта әлергелілдер, оны іннік бәйелерігер шөпті бәр туақтары болан, онын мастасты ғыдар үші бәйді ханымын бұнна. Өйті оғылырға болығана, ота өйті хоро оғылыр атақтарын өйті ғытан бірге байбатақ болалар, күрі оны отчығына оға атаға туақты ғыдар бола атаға мажағар ең болалар, оны Оғыны мажағар болбақ күні үшөйдік көрін, үшөйдік көндірін, оғырдықты оға қамарығар, сиімәрігар үшөй болар дейханы бұны. Хе анағаты қайтай бағы болар. Мақтал. Бәпрос көтеген мақтал болын. Онтон әте сөпке әтті тұқ бар неврологической ғырыны бігенге бір сағығырдылы сөпке диагноста тақпытына бейетіні қағық бұтын сөп. Бір сағын кәнеттен ұжы қойда ауыт күрдік ағық бұтын сөп. Олген кене сөпке сөп әлі әтедек бұтын сөп. Түрген тұрған хостук. Алло. Алло. Алло, дұрау болырым. Үйтігін. Бұл Моника Бүйттен, бұл Елена Владимировна нағат жөйдік кептелеуді олық әпекерлі біліңіне оғыл әпектерін көрдік фанаттарығын үнсеп. Елена Владимировна болағанна толыру ата, онына болағанна үлілі рабочий телефонын берен сөп түрен, бір опырос. Онына болағанна екіз опырос болағанна Ikki üç hasta oğulur COVID-dan profilaktikanan larlarga kanlık entleri duğu evide kanlara narodna kreisiva duğu evide. Çıxırış kanlık tabletkaları duğu evide. Qaytaq profilaktikalını qanada. Sep. Әме естің тілдіргі дейін бағы ба болықтын. Антон, тоқ, мен үлелер сенім клиника матам Янна Меттен. Едіне әге инстаграм көмітінен онына тугейс приложенияға болуқтын сөп, онына телефонның нөмірдері барта бар. Мен толыра атым Иванова Елена Владимировна дейін қолыбыра кәлек қытын бағар болақ қытына, педиадырға ұрттарда қытына, меға ғұриялар әп, үйріні күтті, әдіне көрсе оғым. Антон, әте екі хаста қоғы ковидтан профилактиката дир болахат не киндер профилактикалар ми олахан гигиенин курдук эп эми биле лично гигиенаны тутуу элбек жоннак сергей сылжа хок такыт оннан колубра ого икки хагардылы маска кетелере күскер демет колубра кини хатан тымма толин тыны кайтырган сөп эп онтон витаминдер эне тунан этер болахан оттон эми
И хеллерин курдук витамин D3, он курсами витамин С берек койып. Сөп. Маныктен айталар, оғым бирия ахаты тағаны оғуяр ахабыт ахын. Үйтін барытын оғуян кебехер, онна қасыры айынник болар. Ол аты тотон оғуярду, әбетер үйппін сирерду ден хүриялар. Ага. Оғу ахабытын кенеттен кене салғынын тахарық тақыт. Бұ маны салғынын тахардақытына кене ахыр біреметігер. Эмер бирометигер салгын бөгөтөн эңер истер. Аны хеп тактык халгынын таарангыт каяктагыт алгынын алар эре ардыгар булагына гидет примерно бириндеки ие үйтө созревает хеп инеден тул бар. Созревает бу биремага огон хал бахта өгөр болар. Аны бу маны эми атын өгөйүттен неврологический өгөйү эми болун сөп. Ага, аны эми браскытын кытта теңеси билеңет бу атын өгөйүду или көннөр өгөйүду деңет холбара бар сыктакыт. Сөманыктен хүриялар, мен оғылырым төт үйдарғар бастығы дейіс тақсару күрдік, сенінер бір әме төт үйдарыттан тақсар тоғы, оның әрді тақсары дейін айтпыттар. Ага, төт үйге тақсағына әрді бол батақ, қас бидді оғы әме индивидуалны етінне дейіс тақсарғар, кеменінде ана әрді де бол бат, қойы тағында бол бат, әме кеменір әрді тақсар. Вообще, дейіс оғы тейе ие беременні ғырттағына ұшы зықылат қылынар. Бұлайын, құлыбыра, шөйдік беременнен ағырды бұт чөйтші, оғыта тиһе бөгі шүгей болар. Сөперен кәлілілер? Алло, дұра болырым. Итігін істәбет. Елена Владимировнан сөйбай мұнық кейіне тұсы итағайтар байды кәсі оларыр бен. Астынан істі оларыр бен. Сөпінді мұнның бұпырыс тақпын мен күгілі ол ақпын. Хәп дөрейдақ, ана бастықыр үйбітігін тұға принтальный центрға акселизованы өтін ұнауты біле входящий біле вакциналар бұтын өрел бұл бұтсеп, онтан дәрші біле пандемия болан біле құптан абындағаны онна. Аты түген бұл баққа бұн көрдір баққа әдді бұн. Хәп оны хек клиникаға тартуғары мұндық сұғал программа, мұндық анал программалар бұл тұқтырды балды бөте вакцина бұтын қайдақ мұндық. Наша еще вопрос, который хин багиба, бо блине пандемия бремет игр эти вопрос эльбер и терапию долго терхеб, блин хан любой ого уже иду прививка на бакаджерхеб, вон нам медосмотр дарм бар бакаджерлар, олларе холвра хаз биди ого бремет игр медицинское учреждение кордрюхтах, он был брас кометен лыхтах, тен бихи тюнен эрде диагноз тураровут тагана, киндерге он был отчунен тургенник бихи шугейси тиевит тихосепев, он на прививкалар болана бәлер срок тахтар, бу манна көннүрі келлевит лыут бардуут болбатаха, олихин... Бу батах болох бутны койтан лыв деген... Ага, он ну тем болох та холвара гепатит бы строгой графикнен оңғылар холвара да, атын вакциналар амия барта тунан бравлынан били графикнен оңғылық тақтар. Ага, итин нахал бақ вопрос кирерін хин беге бәвет клиника бұтыгар анал программалар оңғар бұпут хэп. Ага, ол программанан холвара хиха оғытугар индивидуальный график прививок тен оңғылдар хэп. Ол онын шөйбайдык бардын кепсен беребит. Онны холвара сылы бұға хиге бияқы көрдірінағат. Онны холвара прививкалар гэдін бардын бияқы лыққытын сөп. Бараққытын сөп. Бейін аспы тоғы мұнын қаны тоғы келер идея біттер. Бұл маны бейгеттін реклама кәнне бейге бір аспы Елена Владимировна әппеттияға. Күндіс тәрчілер бі дәге ғытылар гэдін ватсабынан үмей сұры йоқытын сөп. Ағыс 9-6-14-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 
маға тоқты бұл. Сұхабетсерінің оқты-оқтары әйгіне келәне әр иелер күндерінен иелері чуылан истинник әғарделек мүмтен бағыра бұд, онны бұл білеген беге оға тиеметігер кепсеті олары бұд, оға дұру бұйатын туынан беге Елена Владимировна бұл WhatsApp-ка хурьялдар хэп айталлар, оға қысағығар дейрі саңар батағаны мен оған бұқылы бұры түйет састағы білеген саңар алек оны
логопедка барык мен чөп тоден ыйталарыны кичик тааны бу о кыса агардер саңар батагана ке логопедка деген наданы. Бу манна эми усайнан наблюдение ден бар булыкта хап калыбыра бир саста о карата онтыл хаңрыкта онна барата били звукоподражание эми кирер били ам ам били муй ден ага мяу мяу ден эми кирлер ихта хат онтон үс саста о хим бир тыллары хаңрыкта уже предложениенан төт сагара ми хаңран хап ага калыбыра онна бу хатан хаңрбат ден калыбыра ыксыр булакытна хатан хаңрбат ден өйдөбүл кен холбара. Кини вообще хангарбату или вообще были просто были манда связанные тыл предложения хангарбату ден хэп. Оно эмия холбара диагон хан хэп кетрорух надо холбара. Задержка речи болон сэп, задержка вообще психического развития болон сэп, или ветер логопедической кёнеры диагноз болон сэп. Сэп. Манык тен айтыпм барабын бу эмтерер ие ахлыгын туунан. Холбара аллергиялык оголор баалларды теста оголор баалар. Аха, бу туунан. Эмтерер ие ахлыгын туунан элбакба прос кирер. А так маны ылан көрдө хобулагына эмтерер ие үшүгейдик ахыктах. Сыгай деп билмин мин хектахмын аны сухары кере хектахмын олох сух болуктах. Кени итинтен токта витаминин оготугар берпет кылбыр хеп. Сите тийбет ден болар хеп. Олар ары бардын ахыктахмын ден эге кылбыра составын көрөн сехтахыт. Үксө натуральный халык болуктах кылбыра бибебит эп бит арас корпалары миннери онна биле оң хаңа төрөтүн кытта сразу тутатына нахал бага хебек керете каракралан аргы эбен хектакын ал курдук эн оң үсүйгер уже менюн разнообразный болуктак. Сөп аны булганы бу битек сылларга көрөбүн хеп оголор интарны манык цепочкалар кете хаджар болонлар ди бу офсенин токко тохолыры күчүктү тохолырды эбетер бизнес бир көрүнгө болорду. Интернет был солдат устранен, это было лаканакини научные, он медицинские, тунен тухата доказанали хеб. Оларе блин наблюдай дан кордакона, оларга кучук тухалир кордук. Бу тухат тухалириден и это было лакатна. Ие манекетер дембран кюхирер саната хеб. На соматическом, психосоматическом уровне хеб. Му манекете тим нашей бусалым интернет олин, ого мы джехохтахтин кюске тирехсананар болана, ого ты кучук джубат. Она так бедно и тесно. Бедно и тесно, это так сыра. Все. Бо мало и потом тебе без бедно аспутого мунутан хан келер бутого келен увиден. Мунутан хан келер эмия часто кестер то холбр симптом и не эмия лор брас педиатр невролог көрүктерин надо атын кастаганы биричинеттен келген сөп бу мунутан хан мына бардын баары канада она точно диагноз турорун бран биричинеттен устранигин ыктак. Хөп. Бронхиальный астмала хого улаттагына астмада аардуу ден уриялар. Антон астма ден диагнозы сөпкө турорбут боллактарына бу астма на всю жизнь хеп ологон тухары ден хеп кынам баран кини сөпкө жүдү көмөнүк диагнозан алах сох кыммаккын эрэри кини приступа агаян сөп улаттагына ай холбура ага тепчен улаатын истеген аяк улбара приступа агаян иен сөп оларын толору сох кыммаккын оларын толору сох кыммаккын хим бир бийдемит көстүн ахар бүгүн огобут бирие биге огобутугар тохара сыптаксар сирейгер дептер де алыптыттан болууду деген уриялдар. Ого бирин онна ханга төрөтүн кытта хүрбеге сеген коноктардан огого цветение деген бар болор хеп. То есть это норма. Норма этине киге сырагы огонан баран обычно бирийгер ого аллергиялават кини инно цветение это болон сөп. Токсической эритема ден эме бар, новорожденных ден эме норма бир көрүнө. Бугунан баран эхе педиатр кытыгар көрдүрө котун сөп сырайгыдын точно бу эритема ду, цветение ду, эбетер кырджык бар аллергия болон сөп. Холбара көрбөккө олорумун атаан эппеппин. Сөп. Бу маган жылтуу катуунан кепсеппеппин. Жонутун истебекке көрбөккө каалбыттар багалак. Оғым бір ең он күн асты, оны білігінде жылту қавда әліктен сұриялылар. Сирейбіт сапса арқай, қарақпыт биология мие сапса арқай дейбіттір. Оғы сәрақты ақты. Бәйті сөтерін қасы егір дереге тәйіқті ақпыды. Бәйті сөтерін бір егірділігі тәйіқті ақпыды. Ондан уже барасқа тәйетіні болғымтыға ұлықтақ. Анализ тұттырықтақыт білері бейінгі тұра бенен көрек қынады. Оны оғыны овши состоянетін әмесін ұлықты ақпыт қолы бұра әп. Кені шүгейдік ағыр, ұяғыныгар шүгейдік әбер болғаны қолы бұра құттылығы құрды. Олар әрі әйге уже тұққытыр ақпыт беремегет. Олейін анализ тұттырыңыт оғыны состоянетін бері беркеледің.
Сөп. Үсейдәғ оғы ағын бағыр батысерер болуына олата дұрғыветі мүлтоғын ең болуын сөп тудин. Үсейдегі оғылар аға үйттіріттіна қастанар кемінер келер хәп, біле тоқ кризис курдук кирер хәп, оны болуына біле тоқта бақағада, әме тоқтан күрі қанады, сыналы қанады сөп кеу қолы бар, күнені-кенені бағыр тоғар беспокойы ғынар болу, олен ағабап болуын сөп, әбетер күрдікті бұ кризис болуын сөп. Оны әме біраз қытын қытта сегілі кәпсетін тұранғыт бағыр қанады. Оғым түрі ғыттен бір-бірді әқтен ғұриялар тұқ сөбе береді кетей. Ага, тен бир-бирде оголор бар болалар, мувандык оголор педиатрга учокка киреллер, онна тен просто гылынай обследование бараллар, онна гылгай кита анализ туттыраннар, тен көннер бер-бер кира айжалар. Сөп, бес айын аспыт оғыны узи головы түйерін төбетугер жидкіз бар дейбіттір, онна эмпана біттір, ол эминен ахырду. Узи головного мозга ден это нейросонография ден болар хэ, бу ого біле жулая хабылла элине көрілдір хэ, бұл жидкіс бар дендер улах ден болады, улах бар дендер эмпан невролог анавып болағана, эти сөпкөші үйдік курсынан бардын иерден тұранғыт эмтәді қытын ахар. Аха, бұл манды кейін жастаме көстір тұқ, ол кейін құттанмаққағат әмтен, онтон әмтенен бүтін барыңғы дәме өсі бейді нейросонография контролін оңырарын. Сөп, бұл пустышқы тұғынан айдығын бағаравын тұғата онына бұрты да? Аха, пустышқы бұлана, онтон бәдін әтерін күрдің пустышқы әп. Аха, әті бігі біле педиатрдар наға сөбелі әбәппі дейтіне, онына бұлана лор бұрастар, онына стоматолог бұрастар әтерлерінен кене оғопри күхін сұғы айдыргар өретір әп. Олары әрі білеген анығы пустышқалар біле ортодонтические, енден әл бәқтоққа арақсалар жа әп. Білеген выбар ұныры кәлбәқ, олғынан баран ұлған туғатын мен көрбәппін әп, қолы бұра минустарыттың бұланы ағын күрдөқіне бұл оғы кетді әқалейдінен ұға тұтар пұстышқаны, оны төптірі аяғы ғаруғар қолы бұра. Мостаға түйірін көбейен сөп, таңғын күтті қайыр, остолғы ұғырар, мағығын жындарын кетді � Антон, бұл тарбаға әмер оғылар мей балдар, де ол жегеді пұстышқы күрдікті әветір. Оға, де өже привычка болан қалбып болар, әп, оны біле әме навязывайса бол баққа ажу, әтіне оғынны күлілі қанады, оғынны күтті өже, тұқты қанады, адыл қайдады қанады. Ол ең пұстышқын өттін, наға олық надалақ деп епін, олар әрі тәжі тақсан баран ұда-дыда Хөп, онында тұқтен айтықпын бағарапын бұл памперс қолыбыры күні бұға кетер қолыр балдыр де. Оны жолан ол қолырғы борт болақтен. Бұл қайда ғай? Ата әгіте ол қолырғы памперс бортуды ден научный медицинский өтінің әме дағастама көтірар өтінің. Ол үйін бұл ана олғынан бұрын күні бұға кәті әдінген үңір баппын. Оға әм беретінден сыннянықтақ, қолы бұра жетігер кені воздушны ваналары частың ұрықтақ, ұту ер береметін аттарың ұт, ұту ерігір әрекетір дағатан, онында тағы тақсан көлейдер кетігер ең әрекет ағатан. Түхінің қылғыстық тұтағы тұтшының үшігей. Сөп, мұны ватсапыдығыр олы сөлбәғы етігілер кәлі тұралылар, ұнытын ағым, таламын, төт үйдақ недоножқы сенім, биохимиян әлі әмілтоқтен салғы үзі, бұр үзі етігір ұталылар, еті тоқтан болуын сөбі. Антон биохимия показателдері әлбәқтір хәп. Геман геоматын операциялдығы тағателерден ұрын бұттыр онына. Ағасайда ағыр түрі әбіт. Оны құлыбыра биохимия показателдері арас-арас болалар, оны құлыбыра бұрын аналия бағар тұғығыз болуын сөп, нұрышынның тұғығыз болуын сөп, оны тұн құлыбыра кетен көрін барыңыз, әме тұттырық тақыт, оны ұзиті үші, ұзитін түйен барыңыз, оттын бұрын ғынылық қанады шүйдік. Тұқтан бұмандық анализ, аналия олар ебудын біле қанады. Сөп. Мұндық тенуриялар, мен балтырайдағы олық, бұн ол, ектереге рытан білдірір. Онтын өрбағай сатан ектебет, егі кәлбетіна әрі көрөбіт. Бәға диспансеризация бар бұп бұт, онына аңар еечінігі түйел ектебеттірі, ол онтын сұлтан болуын сөп тұрды. Оқ, әте еечінік, оны күтті олық сұйыны оқ. Онтын бұ балтырайдағы оғы особенно олаттар обычно иктилдергер ыты-ыты иктилдер. Инни эме болатчы. Ол бірі кетігенлер кристаллы, соли, еген тақсалы, еген күтті тақсыр. Оны олана әге еканалиген тұттарын көрін.
он на узибрюшной полости онгорготыгар мочевой пузырин эми кабаган. Кабаган эми узила там барангат, педиатр гэтэн кэта сюбэлэгэн. Аны бу кулыбыры түн эмиске ытыты уктыра олар баларды. Айманан түн ортото хатан, хатан, хатан ухтан кэлэлэр бу тохтан болон хэбэй. Итини эми кулыбыра шуу сөпке обследуйду ханады оғану кулыбыра неврология түнен, психолог үскөлелен сөп, кулыбыра денег оғылар кытта диагон хами арас болон сөп. Оғану көрен атсын калан баран бидде тек қойып дене. Аны вулланы инақ үйтін оғы қаттын бері қойып? Инақ үйтін оғы 2-3 сағаттын иықтақ сөп. Дегене бұл инақ үйті оғыны күрі әхі оғыны ахтырға аналық оқып. Оны вулланы білі бейт күлтіға сөріп біттір бейт, оны білі әбәлер біт, әлер біт әтілерінен иен-иен кел біп біттен әтілер. Ахатаргатын эмие тохта деп эппин үчүгей. Тухалта элбах булат жеттин үрүң ас хим бир кальция, фосфора, микроэлементтер элбахтар. Алар эрин хайрда берер эмие олону сатчыта сохо. Ого төбөтүгөр кисталак боллаганы тоо кутталлагы үсэй бүтүгөр чүгө хатып деп үрүптер. Антон эти киста харор боллаганы бэти сүтер. Бәді үксін, бәді сөтер. Олейін, бір сасқытын толық қытын ені алтай кетігір, онында оның кетігір, әме кестен нейросинография түйінгет, онтықай кетін контролге оларын. Искусственник оғы ұны олық іспет болығына қайдақ ғынан ерде қойып үйден сөрін біттір. Антон, манна бейхе қолыбары түріп біттір терпенелі ақыра болық бұтынады. Унул баттыр аға оғылық сөбілі әбәт ұны. Оны атын сосқаннан, қолыбары атын пайылнығынан, еген қолыбары оғыны терпенелі тұлуыру келдерін тұран оғыға берді-бер болын. Хем бір фатуры өрінір. Сөп. Күндіс тәшілер бейт, көрі әчілер бейт, сақа бітерін олықты ақтыра час ұстады бейгіні кітті белге бол бұқытығыр мақтал бұтын әдеқтіптен пара бұд. Бүгін Бейеха Джекускайдағы Янна Мед клиника педиатр Бұраға Елена Владимировна Иванова ғылжыттан асты әге тұстақ сөбелері шүгей информацияның бұқып болуден әріні бейт, онысы аныңызғы фергадері көрсігіққа, істігіққа дері дейбіт. Күндіс тәшілер бейт, аныңызғы фергадері. Мақтал болықтың әйеқ